Jakhonche klo ni phaikrasir kabarni Shillong along ki dola pen loki chalidam karberi soejang mate Shillong Karbi Students Association klembang atum Karbeng Autonomous Council Chief Executive Member Dr. Tuliram Ronghang aphan loki chalibom ari soejang atum akar I lapen kachuning ripona pinpur aloh di phurong sopialong kepajir dam Labangso pinpur aloh kepajir ponalong Shillong Karbi Students Association amaipu John Ingti Gathar laben kongchun bang harba monterang atum Japon Linsi Karbenglong Autonomous Council CEM hemalongan palidamlo Lasonsi Shillong along kechalibom Karbiari soejang atum CEM hem an kepalipen manpeng kedo Karbia pohopen archoponlo laben alang liphan Shillong arong sopialong kikimbom Karbi bhavan palar Karbi hemtun pa menkelar pona puthak setami kachoro pajirpon CEM aphan kache tongdama mayalong ongdum ke thekiding lapen council along prek jama sai kam sai phua tum pensetami chetong damlong lo Shillong Karbi Students Association hin pen ke pajir pona pinpur aloh along jasemet ke jongpon ke lapu henlo ke chengsi lake Karbenglong Autonomous Council pen ki kimpon Karbi bhavan amen Karbi house kalipulo tangte Karbi hemtun pu kelar pon japhan chuning ripon adun thulake Shillong along ke charlibom ari soejang lapen Karbia rara tuwa phan kang thurpon lapen kisung ke boya ho joy kepen ke rap ke pajir pon long ja phan pura KAAC pen council budget along ke parlu pon ja phan chuning ripon ke thom lake Shillong arong sopialong ke dukdet ke boydet lo ke charli ari soejang tuwa phan joy ke avar sai ki pipon ja phan pura mesen hostel pen community hall ki kimpi pon ja phan kachuning ri padopon lo Shillong Karbi Students Association atum labangso pinpur aloh kepajir pona tengpen nonamat KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang hinpen Shillong arong sopialong kikimpon bom Karbi bhavan amen Karbi hemtun pusi irpon po lapen officially recognized pon popu lamchak chipi ponlo lapen non Karbi hemtun kikimpona dimaklong along longli akili kido analong abangke Karbi hostel lapen community hall kimpon poputa lamchak chipi pon thulo pusi birta nang pali News Desk report, Karbi Anglong Live.